đây xong không? កម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមគឺជាកម្មវិធីរបស់ខ្មែរមួយក្រុមកំពុងរស់នៅក្នុងនិងក្រៅប្រទេសបានសម្រេចចិត្តបង្កើតឡើងក្នុងគោលបំណងលើកទឹកចិត្តប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរឲ្យចូលរួមយ៉ាងសកម្មដើម្បីពង្រឹងលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យសេរីពហុបកនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាកម្មវិធីនេះផ្សាយផ្ទាល់តាមរយៈស្ថានីយ៍វិទ្យុសម្រាប់ខ្មុំ ចាប់ពីម៉ោង6ល្ងាចដល់ម៉ោង7យប់នៅរៀងរាល់ថ្ងៃច័ន្ទដល់ថ្ងៃសុក្រខ្ញុំបកការណាខ្ញុំបាត់អសុខាសូមក្រាបថ្វាយបង្គំប្រធានរាជាគុប្រអង្គនិងសូមជម្រាបសួរអស់លោកអ្នកស្ដាប់កម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមដែលផ្សាយតាមរយៈវិទ្យុសម្បុកខ្មុំក៏ដូចជាសូមជម្រាបសួរអស់លោកអ្នកស្ដាប់វិទ្យុជ័យម៉ាន់ទី7ដែលផ្សាយតាមរយៈអន្តរបណ្ដាញជាទីមេត្រី ហើយក៏សូមជម្រាបសួរអស់លោកអ្នកដែលកំពុងទស្សនាតាមបណ្ដាញសង្គមហ្វេសប៊ុកក៏ដែលកំពុងតែឡាយផ្ទាល់នេះផងដែរហើយនៅថ្ងៃនេះវាគ្មិននៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយមានប៉ុនវងសនីហើយនឹងស៊ុងអ្នកពាន់ដែលខាងក្មេងៗនឹងបានចុះទៅមើលបញ្ហារឿងព្រំដែនតាក់ទងនឹងការដោះដូរភូមិយួនភូមិខ្មែរនៅក្នុងស្រុកពញាក្រែកខេត្តត្បូងឃ្មុំថាតើទស្សនៈរបស់ កូនសិស្សរបស់លោកគ្រូកែមលីមើលឃើញអំពីការដោះដូរភូមិខ្មែរភូមិយួននឹងវាមានលក្ខណៈគួរទទួលយកបានដែរឬទេដូច្នេះនៅពេលនេះខ្ញុំសូមធ្វើការសាកសួរបងអ៊ុនទាំងពីរតែម្ដងដែរដោយសារតែការពិសោធន៍បដាមុននឹងគឺថាបងមុងសនីក៏ដូចជាសុងនិពន្ធបានដឹកនាំនិស្សិតចំនួនជាង60នាក់បានទៅមើលភូមិយួនភូមិខ្មែរនៅ ពញាក្រែកខេត្តត្បូងឃ្មុំថាតើវាមានលក្ខណៈខុសគ្នាដែរឬយ៉ាងណាតាមការពិតទៅរឿងបញ្ហាព្រំដែននេះគឺជារឿងរសើបណាស់រដ្ឋាភិបាលបានផ្ទៀងផ្ទាត់នៅផែនទីពីអន្តរជាតិមកផែនទីរបស់បង្គោលព្រំដែននេះកាលពីឆ្នាំទៅហើយលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនក៏បានថ្លែងនៅក្នុងសភាកាលពីឆ្នាំ 2012 តាក់ទងនឹងការដោះដូរភូមិយួនភូមិខ្មែរនេះដែលថាមានថ្មីរណារនេះ ជាប់ខ្មែរកន្លែងណាយើងដោះដូរទៅហើយមិនត្រឹមតែប៉ុណ្ណោះសម្ដេចក៏បានលើកឡើងអំពីទឹកដីកម្ពុជានឹងមានទំហំ 181.035 km² ប្រសិនបើមានការដោះដូរភូមិហើយលោករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនអាចថានឹងមានចំនួនលើសនឹងទៀតផងដូច្នេះដើម្បីចង់ដឹងទស្សនៈរបស់យុវជនថាតើ ទឹកដីកម្ពុជាបច្ចុប្បន្នតាមរយៈការបោះបង្គោលព្រំដែនរវាងខ្មែរយួនហើយជារៀងរាល់ទស្សនកិច្ចរបស់មេដឹកនាំយួនតែងតែបង្ខំឬក៏ជំរុញឲ្យមេដឹកនាំខ្មែរពន្លឿននឹងការបោះបង្គោលព្រំដែននឹងឲ្យបានឆាប់ថាតើវាមានមូលហេតុអីខ្លះដូច្នេះនៅពេលនេះនៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយមានប្អូនសុនីហើយនិងសុនីពាន់ជម្រាបសួរប្អូនទាំងពីរតែម្ដងជម្រាបសួរបាទសូមជម្រាបសួរបងបាទអរគុណដូច្នេះសួរទៅសុនីដោយសារតែ នេះបានទៅមើលដោយផ្ទាល់តាក់ទងទៅនឹងការដោះដូរភូមិយួនភូមិខ្មែរនេះថាតើវាមានលក្ខណៈបែបណាជំរាបជូនអនុអ្នកស្ដាប់បន្ថែមពីរឿងនេះជារឿងរសើបណាស់ខាងរដ្ឋាភិបាលដូចជាមិនពេញចិត្តទេដោយសារតែគេមានគណៈកម្មការដោះស្រាយបញ្ហាព្រំដែនហើយដូច្នេះយើងលើកយកមកនិយាយទៀតនេះថាតើមានទស្សនៈបែបណាវាឆ្លុះបញ្ចាំងពីការដែលរដ្ឋាភិបាលបានអះអាងថាការដោះដូរនោះមិនធ្វើឲ្យបាត់ ដីសូមអីតាមចង្អាមនោះដែរឬទេដូច្នេះសូនីមានអីមានទស្សនៈអីបន្ថែមទេបាទសូមអរគុណលោកពូនិងសូមជម្រាបសួរបងប្អូនជួបរួមជាទាំងអស់ជាទីគោរពដែលបានតាមដានស្ដាប់វិទ្យុនីតិក្តីសង្ឃឹមបាទហើយក៏ដូចជាស្ដាប់ការឡាយបន្ត Facebook របស់ខ្ញុំបាទតាមពិតទៅនៅបញ្ហារឿងដោះដូរភូមិនេះយើងឃើញថាមានភូមិ២ដែលជាស្រុកកំណើតសម្ដេចហើយសម្រិនគឺភូមិមលងជ្រៃនិងភូមិសុកត្រាចបាទ នៅថ្ងៃទី19ខែ6ឆ្នាំ2012អាដាមវ៉ាកំហុងគាត់បានលើកឡើងថាគេបានគូសតំបន់ទាំងពីរហ្នឹងគឺភូមិទាំងពីរហ្នឹងចូលទៅក្នុងផែនទីខ្នាត1លើ100ពាន់ដោយក្រុមប្រឹក្សាឥណ្ឌូចិនក្រុមប្រឹក្សាភូមិសាស្ត្រឥណ្ឌូចិនបាទចូលទៅក្នុងផែនទីបារាំងណាចំណន័យថាតាមការអះអាងរបស់គាត់គឺមានន័យថា ភូមិទាំងពីរនេះគឺត្រូវបានក្រមប្រសាភូមិសាស្ត្រឥណ្ឌូចិននឹងបានគូសឲ្យចូលក្នុងទឹកដីវៀតណាមតាំងពីសម័យអាណានិគមម្ល៉េះក៏ប៉ុន្តែ
dương mình đai khơi nhờ phán tí khả nạt mùi lươm rồi bọn nó trở bàn bằng hàn chí xa thiên nạc chung vinh cả đồ phùm nâng bất bạc gọt chạy xa đây anh ta ta rưu nâng vị trí rưu bất ọ tỉ. Bọn tay kỳ rõi ca cho sức xa xa rai chí rưu bọc cổng lý sật, cổng ca nghiêm rồi đi trái, dương mà đồ khơi chúm nó chỉ cho ra chung vinh bánh hà đi. Chân mà tìm mùi dương khơi thà phùm ní, đàm lói, cứ chưa là bọc khmai dương, bọn tay Việt Nam cho càng cặp nơi chờ lọt cho nam bọn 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 mùi rồi bạc tập ràm. Cứ bọn nơi môn nâng trong cho nam bọn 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 mùi rồi học sập bí. Nhưng khuyên thập hôm nay cứ trở bàn con tọa dị con càng cặp bà con tọa Việt Nam dị con nâng. Rồi vì con tọa Việt Nam dị con càng cặp nâng kế bàn cầm nót thập hôm nâng cứ chỉ tức đây rồi bọc kê tay mà đó. Cứ Việt Nam bàn cầm nót thà chỉ tức đây rồi bọc kê tay mà đó nó rương tìm mùi. Bọn tọa mà tiết nhưng khuyên thà miền cạo đồ phùm. Rồi viên đi ở thạp bà Khmer dương nâng đi ở thạp bà Việt Nam. Đói ở bộ côn phùm đằng phí nâng mọi Khmer dương vĩnh. Hồi nâng cắt phùm phí xanh tiết. Nâng khôn nông tật đây là bà Khmer dương tạo ôi từ Việt Nam. Hồi dương khuyên thạp phùm đằng phí ní thấp bật đạp bàn bà côn mọi tế cầm chiều mến. Bàn tay dương khuyên thạp tây đây tạm mù này phùm đằng phí ní cứ mình bán. Bà côn ôi bà tế cầm chiều dương tạm mù tì. Cứ mình này thạp bắt đo phùm thọc trai kháng cao nâng phùm mình luôn chơi kháng cao nâng cứ mình bán bà cô chun bà tế cao mình chơi bình tế. Hai đôi ní dân khuyên tha chẳng nói tiết bấy cứ bà chì bà rốt đài ru nơi không nằm bò nằm to phì chú ra ơn cứ quạt bạch bóng đầy xài bọc quạt. Đói xa tài ca bà cô phùm nâng cứ mình bán bà cô lòi bà tế cao mình chơi dưỡng mà rồi phía rồi bình. Rí ai chẳng nói tiết bún dân khuyên tha ca chênh châu không trọ mối cả ta trọ thân áo nâng cứ Việt Nam có chênh châu đòi xử rấy. Dương khuyên tham biên ẩm phương bộ lối khác đại ca là nó không chung bình cả trên châu nó bởi tụ bây chìa xâm đại cho khênh mạng bạc cả bật trọ được biên nâng tạm đàn mơ cả trên châu được bật chung đàn tàu về cả đói còn bật tay dương khuyên tham nơi tạm miên cả đất tùm ninh tạm là thầm thông trên châu không trọ được biên mùi nâng đại hơi mình tạp bà nói dương khuyên chung đại trị prám cứ tham mật trây để dương phẩm bán nó cứ quạt miên bạc hai trâm tại bây rồi đà là tì. Bởi dương thiệp tên ở Việt Nam còn mình bạc hai là hốt đó mà bọn bì rồi đó là đã cho như khám ai dương bây giờ. Chẳng vì ai chỉ ở các mối đá Việt Nam kì ai thà bà rụp hiếp tinh mình tới khám ai dương ta mà đã trông lại nâng bàn thiệt. Anh ấy cứ chìm nói để dương mà sức xa rồi khuyên. Hơi rừng xâm khăn mùi tiết nâng cứ dương mình đăng tỏa tại sao thà ta phô mùi nà đại diệu thà bà khám ai dương nâng còn cắt áo từ bà tế Việt Nam chỉ thân ôn cả đồ dọc phùm ảnh lũng chơi nâng phùm thọc trai nhanh tiền. Hãy coi dương mình toàn rồi khuyên thập hôm thọc trai nâng tùm hôm bẩm man đại Việt Nam kì bắt đầu là khám ai dương đại. Hãy khuyên kích tha mình thay chỉ bẹo khả đàn được phùm tầm bì nâng. Mùi tiết dương khuyên phùm đại Việt Nam kì cắt dơ nâng thọc trai nâng phùm lũng chơi để kéo dương bẹo khả đàn thích kì dơ tờ thư mùi lửa thàn tọp đọc bọc kì đàm miền bây krat chất nâng kháng khả đó lần này. Bạn ốc kênh Sunni đại bàn mưu khuyên bì cắt đọc đồ phùm khám ai phùm dốn nơi s ไทยตะบงคุ้มนาจิสรกุมนาดรบลูกเฮงสมรินประเทศรัฐสภาประเทศกัมพูชีโดยเฉพาะเนปอนเมียนไอประเทศไทยเต้จุ่มเป็นยังสถานอภิบรุษในรบปอรัฐในตะบงพรมไหนในจิปเซนในของภูมิทรกตรายของภูมิอันลงใจแห่งการในไทยฟ้าปุกกรุษในเมียนจิปเพียบแบบน้าจิปโปการเราตุตูเตียนปีบรุษเมียนการปฏิบัติตรงคณีขมายวนนั้งถ้าเกิดรุษในเชิงโจล ไปเตะจังปียังเวสไรเพียบเรื่องมวยกับยังมันได้บัดสมจุบเรียบสู้ระบบอุปมาต่างอ่ะสมจุบเรียบสู้ระบบนะเอาไว้ได้พูดยังปานจบแต่ดอมมูลฐานตัวโดยจีพุ่มทลกตรายนั่งพุ่มลงเฉยนี่การสู้นอมปีพวกเชื่อมสู้นอมปีไปเชื่อปรอดเคยทำการดักโดดในนั่งกระไดการจีบพิบดูในกระไดให้การใช้เตะให้กอดกระไดนั่นคือเหมือนบานกรุกรอนแต่ดอมไปเชื่อปรอดเลย บานกรุกรอนไฮนามุ้ยการสถานภาพได้มันตอนบานการดอกโดระเวียงเวียดนามในการบัญชีนั่นคือชีวภาพก่อนในทูทีไฮได้บวกก่อนโตจนพอดกับปีไฮตามันเนี่ยได้อย่างนี้นะก็ปัจจัยดอกระเวียงมีการดอกโดระเวียงเวียดนามในการบัญชีคือได้บวกก่อนเพื่อจะได้เนี่ยได้จะได้มันพอดได้คือแต่ปีไฮตาไฮเนี่ยได้ เนี่ยได้ละมือชุ่มคือได้มาพยายามดิคือมันไอโรบานเลยรอทั้งไงนี่ก็ท่าก็เพื่อสำหรับแต่โฮปเลยนะให้จบปีการเพื่อวิสัยการสกามนั้นการรู้นู้นแต่กิจใจที่หายคลาดเลยเนี่ยคลาดแต่ก็อาจจะต้องก็จำหน้าสำหรับแต่ประเทศไทย
đầm bay giọt lôi mà xong thì nề kia phía trên bục quan tập hẹn trên nề kia group trường hay cá tôn cho ai là bà con prap bục trong vật hà cá đọt đô đây từng ở đây cứ hát bay đôi mình chơi luôn chấm này xua non bị chia bờ đứa có sáu mai bị chia bờ thằng mình pop up ball ấy khác sầm rạp bục quan sầm rạp dụ chỉ vật quan ngang cua sao bà con chẳng miền tây hang đầm nang đây đã thập bị ba hay miền tây khang Việt Nam nó đại đọt đô rồi viên khnien nó tại mình ban xua bị chia bờ đọt nửa mùa than thà ta Paul Paul đây bạc quan đang giằng mày thà Paul chi bạc phi bạc quan đang giằng mày khi ông xua là ông mà nè đây còn phải thà nơi khang cao phum quan nó cứ còn miền phum chả hay chầm ngay pì cái lạnh quan luôn nơi sập ngay để cái đầu ấy đấy nè mui cả lô phum chả quan còn miền thâu đồn ta chẳng bị đồn ta bạc quan nơi còn miền sai cả vì muốn đọc phải ta nó còn ta phải lấy phải chấp bón đấy còn nó sao ta mà phải à đi vì vua đọc phải ta nó cái cắt chào đó cái do đọc phải ta mà đâu mà phải à coi mà phải à thế ai rùa bán đấy mà phải à vì đọc phải ta mà phải à rùa bán rùa bán thế chẳng có bằng không chết ai côn ai chạy ấy tới thui ca nơi bờ tây thành đang bay do mặt trời trông chi vật hiệp chỉ vật hoặc luôn ai rương mũi tiết, rương đài, khăm ai dương, và Campuchia dương tới Việt Nam cứ bị bạc mà. Đây là mười miền, tại sinh nhật ban, rồi có passport, rồi có ấy, hay có cả đất cái văn tấn, có cái trút bệnh nhất, lời con đập hiệp rồi. Còn bà đã bởi dương mơ, vì Việt Nam và Campuchia với hạ bay đôi chia, họ ta lối cứ chọc mà. Họ lối cứ chọc, anh miền ca, anh miền ở, ở mặt trời chẩm niên, bệnh nhất, chấm nay à ha rồi có đôi ca nòm chụp nòm cô nòm cả bay ấy chẳng nào chẳng ấy đôi ca nòm tray nòm ấy say mau nó cam bị chia nó hạ bay đôi chia mình miên à nhà thô đã chấm niên khám hôm nay chấm nay à ha nó phải nứt hạt táo bị phò bạc ấy từ lướt sau cái phía bờ bờ bị chia bờ đọt ớt miên này cứ miên đôi ca hơi lôi ấy bóc cứ chọc thêm rồi tại bờ dương tại kê với nhá cái phần nứt thì trong chương là họ đã sọt bà thà dương cho ấy tay cho mùi cái tam phẩm đàn bà hơi rương mùi tiết dương mưa tới hạ bay đôi chia cả đọt đô rồi viên đây phum tây cam chia dương hay đang Việt Nam nó hạ bay đôi chia dương khát bon trở lại vì rồi nhóm tới nữa đưa ở miền khơi chân chít Việt Nam nó để bật bằng đấy để miền là khang khmer để tội tại bật bằng đấy hay bà sân chia đi đó thập ba Campuchia dương nâng Việt Nam đấy để quật đọt đô đây đòi miền mình lạp hiệp mến ấy mình men bị chia bờ đất ôi tại thì bảo miền sầm nóng sầm rôm sầm rạp quật á mình men quật ôi tại thì có ta có hiền ở hiền thì vậy bằng từ lùm từ lì ở chưa đây chưa nắng cái thang lại cái chậm đại cục hay rương mùi tiết bà phô rốt khám ai dưỡng cô của bây bà dưỡng để chôn tới nữa thì ngày muốn miền phô rốt khám ai dưỡng được cô của bây quá gầm đa chôn tới đây Việt Nam hay chẳng tới quạt mà đang thơ mách quạt miền để chôn tới đánh cô của bây quạt mà vênh chanh mà kéo á đây thì hiên Việt Nam chẳng đây thì hiên Việt Nam chắc quạt vó cái thác bóng coi là khi mà đánh cô khi mà bây chanh được vênh tê là không đây bà bọn ai cả đọt đầu đấy nữa có đánh từ vấn đề thì hiện Việt Nam chắc ai không ai dân từ bóng tí bóng là mình đúng rồi hãy xua thả con mà đây mà phây án rồi có đàm bài hộ nó rõ ngay nó mình bàn phóng hay ai có miên từ đó tí bóng là từ lua con nó xua thả con bàn lôi mà Việt Nam chân rồi viên đi đó thập bị ba Campuchia nhưng rồi viên đi đó thập bị ba Việt Nam hạ bây đôi đi đó thập bị ba Việt Nam chỉ nâng từ lưa Campuchia dân hốc sắp một buồn phía rồi Campuchia dân chỉ nâng tí xong bây tại con tại miên bành hai đường Campuchia và đó đã đánh cô tranh bị đập tại đây Việt Nam bên sót chập tại bờ Việt Nam đa hai lời với tây cam và chia đời sẽ rấy đời không yên passport ăn tao vào đấy hạ bay đôi đi ra thập bị bán kết thập phô ra Việt Nam cứ chia phô ra bắc luôn đấy chẳng ông quân nhật bản đại bàn mới khởi thì thành thiệp luôn nơi bỏ bom bom phô ra nơi thì nút rồi thấy trong xu nghĩa thoại cao như thế đời sao riêng bành hà prom này ní chưa riêng là sao mà bỏ ra thập bị bán đời sao ta kim yên cái nạn cam ca vừa về anh hỏi hay trong xu xử lý thả hai muôn hai đấy bài nên nằm ao xử lý được nằm dụ chun chật mờ rồi nhẽ từ mờ bành hà phồng nàn chỉ biết thấy nông sộc bây giờ cái khai từ bóng hôm nay từ mờ đòn trong suy thảm mù là hạt đây bị pro thả riêng bành hà phồng nàn bị chỉ ngập ngạt hơi
mình miền nhà thực cả tòa ba tiết tầng nhà là bài tầng tầng bự chìa bọt ấy á mình đại lại khen dụ chốn chập đào từ mưa bùng đại nặng bình thật tao miền mua hạt ấy này càng cày nón miền mình tơ song say ấy ban gì nón khen từ mưa bùng bành hà bùng đại hay khơi nơi từ miền bành hà tòa từ tiền rồi anh trong ao là thay ba thưa ca giang mách ao miền làm là phê cơm ao thà mình bắt đầy đấy bên tai là bây từ mưa chạy đại đấy bộ rót ao nhà anh bị cả bắt bằng đầy sao mà con lập bố sầm nô lõ tâm bất mua hạt tuy mui đại bộ khiêm chọn anh đi sát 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 chiêu tam bảo đại phẩm đại nạp bàn chọn cứ tha dương cứ tha tất bật tài liệu tha ba dương khất khom khăn khăn này thu cả đọc sai bảy nhà phẩm đại có phần mén có phần tai các đọc sai bảy nhà phẩm đại nạp bảo liệu tha ba dương chung mui nông vật tư Việt Nam như cứ tha dương khát bong là hột và u tho đôi chia ca bằng cao đầu miền thị sinh nhà chăn nam pi bòn pram hay khi mình hiện ai ăn thả thì chị nhà đang giảm bệnh giảm má thế có phần tai dương khơi cả vật chất đấy cứ dương mặt bong cholesterol sụn mọt hay tức đây dương sinh sinh chết đại vật chất chuẩn không ai dương mình bàn khơi mà bàn lư nước ta bắt bong vào bàn nào tay chẳng những chi chuẩn nói chi mũi đại dương mình tục chất ha cả đó sai bệnh nhà phẩm đại này cứ nói mà còn vật chất chuẩn này bà mùa hai típ dương khơi tha rượu tha ba bạn đó sai bệnh nhà phẩm đại rồi cả lẹ liềm mình miên cá bằng hang chỉ xa thế rồi nè. Đó phải chỉ chôn khmai dưới nước ngoài bán khơi giang từ lùm từ lia thá. À vậy vậy để gọi bán cách khom thuê nó cứ nằm bay vào chiếc. Hói con chiếc trên anh bật mẹn. Bà. Chúng nói tí bấy dương khơi thà nẹ đại ca phì phụng bán chứ cho ai đưa phụng bán này gì đưa phụng bán thật bán kì chắc đã cục nên mà bật mọt. Chúng xùm nưu xua thà bật sân bà rượu thà bán miên chăn tẹ chong chui và thì chiếc mến đọc sai bà nhà phụng bán đó đừng làm hiện mến ta hai đấy ban từ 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 chỉ chậm nhận đây là gì bị phải nhập đồng này đã cục cho mình chúng ta chỉ muốn dương khinh tham và chỉ chôn không ai dương phi cho hơn dụ bị chôn cả đời cứ qua mình xây đơn lưu ở phi phải nhập đồng này hai con mình xây qua quay về đường này hai dương khinh tham Việt Nam qua tay đây chấm nên mà lưu con bị chia tụ đây mà hạt ta bị hạt ta bay hạt ta buồn hạt ta vì chia đây bỏ không ai hai cái nạp bạt bong từ kia cực kỳ vô hai hai cái nạp bạt bong đây bỏ không ai cứ đôi chỉ không ai dương ốc này bạt bong với sân bay Việt Nam do ba những xu thời dương do lui từ tỉnh đây những bạn ở ở bản thì tôi chơi sinh chiết kê chơi sinh chiết kê chúng các tỉnh bán tiền bởi dương miền Nam chỉ khmer anh này nó vì chơi riêng là ba thà cả bạt bóng này cứ chỉ cả bạt bóng rùm rồi bọc khmer dương đỏ khnề rồi trước nay phải chơi chun khmer đỏ tới đợt đằng lư pi rùm rùm đàn chơi cho ai tặng khnề nít chỉ chậm nói chỉ buồn chậm nói chỉ pram nhom cơ thà bảy hà rùm đàn cứ chỉ bảy hà rùm rồi bọc phải chơi dương đỏ khnề hà được chưa này dương mình nè mình thay đi làm tray rư co đi ở tháp ba mình tray thanh nà tê dương tôi tại room hay chịu trả hai đi ở tháp ba không ai to cô tại ba của mình đối tượng ở chịu trả thà ta không đại là đại bản bo không ai chỉ này bao màn vì chỉ ca lực tất chất chỉ ca chủng đôi nhau dù bị chôn chôn room cà phê và tê bơ lơ lơ bị phục lâu nhưng khơi và tê kê để chỉ run không ai to nắng Việt Nam không ai to nắng cứ cana miền bắc nhà ấy mỗi cứ kê ao bị chôn kê tê chôn room mỏ đối chiếu riêng chân tay giờ sầm một bậc lớn cái chân kia tới cái con trâu kia tới sáng á phần này dương giờ ở lực thực chất dương tới cầm vật cầm viêm cầm hành kia tiệt chúng ta mới tiết dương khơi tha cả được non bỏ vật tê dương phải chấp bòn cứ dương mình toàn tục chất mà nói phía đó tê tha thì ở thả bà dương quận miến phim khai han to tôi chỉ mỗi Việt Nam ca cầm riêng lúc bài giảng pi sầm nặng vật tê yun mà lơ vật tê mà dương hai chân đã phải chôn khmai dương chỉ tu tới nó quạt tha rửa tha bài dương phải chụp bón rồi nọp kì rửa co tha nó khai kì hai nam mũi bờ tam bờ vót cái nạp bạc phải chôn cả mình chia rửa co lụn như lụn chôn sàn to nó cứ tha cứ dương chỉ đẹp bằng cá được cho nên dương tha tao phi chân này cả được nôm nó ai bầm rác khmai dương phần màn nick khi nhôm mình toàn chào bậc căn mà đó phía đó chứ bận nạp phải chôn dương được làm hai được cho nên hai bàn chỉ phụ khi nhôm vô khi tha ca đại dương từ sực xa được rộng đại vì chỉ đường chống bong được chăm bách sản phẩm và chỉ chuyển khai dương này cho nên mới tiết khi nhôm tha rừng rượu thả bị ba sau này thả ba chủ đặc sản nó cứ khi nhôm tha xôm mọi tập bằng hai cả bớt mà ở dương ở cái bàn đằng ở cả đồ đồ phum ở dương cái giờ men ở chỗ bắc thì cái giờ pháp mà ví dụ cái chuyện dương mà đằng ở cái này thả cái giờ men à nó rượu thả ba khuôn đấy mà to tang ấy bộ khi nhóm này từ phương ca to su mà tệ khắc khắc các bạn này hay chui chụp rồi mà mình chạm bách lẹ liêm và chi vào thôn ai mình chạm bách lẹ cầm băng rư đó năng tề hay khi nhóm tha rư đó đi lẹ băng cái còn chết đây thay anh à cốt và bọt ở xa có cái đằng này vì không biết rư ngay để thay lẹ băng còn là p ní lẹ băng bán
และบางมาเหมือนดูมูจิมดูนถ้าแปะกระดาษประเทศแต่ธนาคตโกนเคยจะน้อยก็เกิดดังเด็กคนนี้ฮาริชเนี่ยสำนักพอดีมือคือเรียกว่าบาเทอร์และบางแห่งกาเปิดตั้งปีปัญหาปรุงแดงถ้าตาประเทศได้เยอะเหมือนร้อยแปดสิบมวยปอนโซนซานสปรานน้ำเมียนปะปนน้ำประกอบอ่อนหรือก็ติดจินังบอชรานจินังยืนถือบางแห่งต้นในนโยบายจะจบบ่าจำนวนที่ปีขยมทาคณะกรรมการปรุงแดงด่าที่คณะกรรมการได้จะทำบอกปรุงแดงในดาสายหุ่นปัญหาปรุงแดงบอกประกอบมวยเวียดนามนั้นเป็นนามวยแบบยุบจนบ่าทวีลิขสนาโซมไอจิติขยมหนึ่งทวีลิขสนาอ้อยกวาดช่วยสายบ่มพลื้อช่วยบรรยากาศเราดูพุ่มหนึ่งช่วยบังไฮพันติขนาดมวยเลื่อมร้อยปอนหนึ่งถ้าตาจับบาดเจ็บได้เกี่ยบันกู้พุ่มแต่ปีนั้นโจของในเวียดนามได้ดักขนมพันติขนาดมวยเลื่อมร้อยปอนบอกเทปรังจับบาดให้บอกจับช่วยบังไฮจิตาที่หน้ามือหรือน้องเปิดอดบ่าเปิดปลุกการสักษาตาชีหรือบอกยืนยืนขึ้นท้าวิ่งด้วยจีเหม็นจังมวยเจี๊ยบยืนสนาอ้อยกอดช่วยบังไฮแต่ตาพุ่มในเวียดนามเอายืนดมหุ่มมันหายยืงเอาแต่เก็บประมาณในติดตั้งหน้ากันเลยนะแล้วไปกดขมายบัตรในต่อคนนี้แบบนี้คือสนองพอปนังเองมันบัตรจะอันจีนังเทบสันจีไอเทือบ้านจีกาภาษาเลยให้ขยมส้มจิ้มเรียบตะดอลมังโอนชูรุมจีดถึงอ้อหาบ้านจีดทาเรื่องปัญหาตะใดปัญหาปรุงได้สอบทั้งไงคือขยมจะบักรู้ไหนจำลองทาเวียดนามคือมีอากาศเยอะได้ยิงฉลาดนะบรรทุกใบจีริกบรรดาตะเพียได้จีถาบันเนี่ยเจ็ดดังกดอาอังทากะบอกบุกโกลมได้ไปจับบอลขมายเช่นหนึ่งก็ปัดได้ขยมตะจูบจ่าจ่าตามมาลอยปลอมได้คือกดทากูก็บัดได้ครบกันเลยนะกดทาขมิ้นกดแต่หน้าได้ตะโยดได้เวียดนามตีคือเวียดนามจะได้กดเช่นหนึ่งหากดูเช่นนี้คือขยมทาตามมาลอยปลอมได้เยื่อประมาณชิ้นมาปอนปีลอยกลมใหม่นี่ครบผลไลน์คือวินาลุมเกอร์จะนิตุมฮัตตากระดอยปีฮัตตากระดอยคือเกมเกอร์เยอะชิบิเซ่คือดับบอลซอได้เก็บบาดบังการตัวเวียงเรียวถาบาดขมายยืงหนึ่งเวียดนามจำได้มวยเทียดคือทากาลุยยอดได้ขมายรูปพิบได้สามประเทียนก่อจีรูปพิบทุ่งทุ่งโนสำหรับปีจีจุนยืงแต่ทางนาคตได้ขยมตายแต่ใหญ่เรื่องนี้ดอกได้และได้สมัยแต่ลูกครูแกมเลยก่อนในรู้ก็กอดตายแต่เลือดลาของปีเรื่องได้สามประเทียนในรถตระหนักครีมโดลกรีชิบิเซ่ดับบอลอาภิวัตรเกาหนี้ไอประตูใบที่สอบไงนี่เกมมันอาจกรุบกรองยอประเทศยังโดยประเทศลาวประชุมจะจนในชราเชียงขมายังกระดอยก็ปัจจัยยังหายนะก็เกี่ยอาจยอดับบอลต่อหนังได้บ่าหายทั้งไงนะก็ยังอาจจะบัดบ้องขาดบุญคือรอตระหนักเรียนโรกรีก็ใช้หนังสือไตรนี่ไอ้หายดูใช่ไหมคือมีแต่บอมโอลขมายเยอะมันท่านึกขนมกระดาษปะประชุมก็ได้นึกขนมกระดาษปะนานาก็ได้คือยืนแต่สามกี่คนนี้หายน้องนี่กัดกูไปเรื่องต่อคนนี้โดยสมัยได้ชนคือเชียงไก่เชียบาไฮนังมาชิตงคือรุ่งให้ประชังจะปอนจังไงยืนเถิดแต่สามกีขณีบ่นจังเต้ยืนในแต่จันเบาขมังให้เกในแต่ยอดได้ยืนบานจินเลยให้การจันเบานี้เหมือนบานจีรุ่งธรรมดาเต้บ่จันเบาอยู่รุ่งในบานซอกมาไอเต้กีประชาวได้ยืนสำลับขมายขณีไอบ่าให้ยมขึ้นขมายยืนรองครูดาตาหรือสำลับขมายขณีไอพิจารณ์ปีพุทธสมัยนี้ขมิ้นประเทศนามาเชียงเปียนยืนเต้คือมิ้นแต่ยืนขณีไอสำลับขณีไอตามจากการยืนยงบอกเกอันนี้คือยืนแต่จะกึศกู้วิจารณ์นาบาไปง่ายประมาณแต่นบ่าปัจจุบันนี้เรื่องปัญหาพรมแดนในทางบุกนรกทวีบาลกับบ้านผมพลื้อเชียงปรำมองการพิจารณาปีปอนต์ปีรุ่ยหายจะตรงนั่งการจอดประกันเนี่ยนี่หายในชั้นนำบัชรกลองไปปีปอนต์ปีนี้ก็รีดรัฐทวีบาลกับคำติ่งตัวในแผ่นตีปีองการสามสิบเจ็ดมาแผ่นตีในขนมประเทศนั้นถ้ามันมีปัญหาไอ้เจ๊ใช่ยังในแต่ลึกปัญหานั่งมาในใจแต่ได้แต่ได้ทีนั่งวิอาถายืงกิอาเจ้ายืงทายเจริญมวยมันกาปิดปัญไตสำหรับส่วนนี้บรรจบเติบโตปูรอดก็ในแต่เมียนเทียบคลาหันทศกาตอวาจะเติมนาคาบัดบองได้สายบอกก่อนได้เอายวนจังถ้าตาส่วนนี้จังเอารถคาบิบาลนั่งก็บังหันเอาไปประทายมันเทียบจำไปเอาจัดจุ่มปูก็นับปัจจุบันได้ก็นับปัจจุบันได้ก็ทางเอาเรื่องเมียนดุลาเพียบนะจังจังเอาผ่านอย่างไม่เกียดท่านเปิดแปะป้อนเรื่องเพิ่มมาในขยมตัวสกอตฮะขยมบาทมันดังหรือก็เหมือนเชชราอันเตะจมปูปัญหาปัจจัยเกตปัจจัยเกตเรื่องแผ่นตีหรือนี่คือขยมมาดังไงก็ปัจจัยเอาไว้เด็กกรมการเงินมาโดยตรีปุขยมโตจากศึกษายังคืนตัดพิบจากสายอย่างไม่อุทธรณ์โดยจีพุ่มทรัพย์หนึ่งพุ่มเหมือนลงเฉย
đại Việt Nam đọc đôi khả mai dương chỉ phun còn ai bỏ sẵn đại hình xâm rừng cứ kì ai mà đá tay kì mình ai tặng ơ tạm dạy cả áng ít bỏ rõ chá chá nâng phụ chí bỏ rút nơi nông chỉ chán có bàn thác có bắt đầy đây để có sọc thư sai trong ca tăng vừa dù nâng nâng không phun mình đúng chơi phun sọ trái nâng cứ kì dơ tỏ hỏi hà rì chá này dương ai xoan là tham bàn thác phun tỏ nâng cứ kì mình ai tùm mối kì ai dạy cả nà tí phí chúng ta chỉ biết dân khơi thập phun đại điều thập ba dân thử ở Việt Nam là bị đọt đô dùng một phun mình luôn chơi đây là phun sâu trại nó cứ dân mà đang thả nơi tí nà nơi cái lại nà hãy đi xem anh gì dân chọn đang là ta nơi cái lại nà xong mọi tạp chỉ thả thì nào bao dân chọn đang thả cái gì chúng ta mới tiết tam ca an đập bo đom ba cùng hong có thả phun từ pi ní tây ban kỳ cu cho không phải tí khát môi lơm rồi pon và tây chi tây đặc không tây Việt Nam mà thả hơi chứng có những xong thì nó bòi bằng hai chữ xa thì nạ máu ta rưu nó bị bật ọt đại tha kê bàn cắt phùm tầm pin ấy tới và tới Việt Nam ta nước không phải tích nạ mùm lơm rồi bòn bởi xa ấy dương sắc xa khi ta nước không chân nằm mà bòn và bùn đôi học phí phùm nước không đầy khả mai dương tê môn xứng kìm khả mai ở Việt Nam khoảng chư khoảng thứ 4 cả lãng có phùm nước không đầy khả mai dương đài đồn ta dương nước thư cả nâng bắt này gọi là cõi màu còn tọc vị công đại chô một không đầm bòn nâng do đầm bò nó thôi chỉ một lần hàng top đầm vay vay Việt Nam hàng thứ bốn nữa và hái và top vì vay rồi hái phụ kế ban cầm nót do lại chỉ cầm bán đây bảo kê vào đời anh ấy vì sân không chậm lại mỗi đại dương sáng sai tha vì mình men bắt nó không sầm máy để bàn cát ở thế tại vì ai sầm máy đấy Amrit cúp hai tỷ để cái hai tỷ khả năng mua lừa hàng sập bò nó rứa có con tọa bàn nó còn tọa dự cống còn nó không nông tọa đồ còn nơi tới dù còn giờ anh nói vì ai chỉnh chồng bên tay bà sân bà tam ca an bà đồng bà cầm hông cứ chỉ gặp hết cứ dư bằng hai tới dư mưa tỏ khi ô bà rắn kịp bàn cú nâng cắt ói và tới Việt Nam của bật mềm cho bạc luộc mềm bà nâng dương bàn thương top này tỏ khi hỏi phụ khuyên chú vị chôn này sạc xa xa chú ní mình miên bầm non na đồng bây phải chăng tờ lỡ đi vào thả ba rư có con áp bạc nữ bà nà mùi tê cứ bầm non đồng bây chô rô mà bà tới chú dương tỏ khi bà chọn ói phải chú chôn dương dô đăng anh ấy cứ chỉ cố mà nó thông là bảo phục nhầm bà chẳng xong mọi lúc thì dòm thấy cách đây bà cái nào cầm cáp của mình cách đây bình định nà cách đây cứ mê ta xoay vô nâng à chỉ xoay bạc chất ở thời liền đồng bây ở dù bị chuyên dương ở khí bàn chỗ rúm mơ bà mạng ở khí phòng bà bắt nàng cả lòng máu để bà mạng đặc nòm nâng khá xa giúp bà chuyên ở đây rồi đây tiết còn khuyên bánh hà bà mạng được bà mạng lực làng bánh mà nhắn phát tá có miền ở rộng bạch tới có miền nam nơi ta chưa chạy từ lâu là thay bà để bàn bạc tham mình miền cả bắt bằng đầy tế rồi mới có miền cả prai pru nó bây giờ khởi tốt này tam bất nên không chậm lại nhé ở rong bụi quất sạt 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 dài hãy cột miền tụm núi chặt từ lâu điều thả bài pru hai đầy dương khơi thả điều thả bao cột bằng khăn khay na sập sai nở vây để cột không bằng bài thừa phía bên chậm bàn có bài giảng chúng phụ kiện ở khi này có đôi chỉ khi nhóm có đại tha và sân ba quạt ban đây đầm bon nam môi chấm đánh Việt Nam chỗ ban na cứ quạt quạt chỉ sập sai ở con khoai dưa bàn khơi phần đá dưa mình đại khơi rồi tha ba quạt bạc cà tha ô đầm bon đi dù nơi dù hao dừng giờ một bên bàn chỉ đây khmai dừa này vì mình đại khơi và đại miên vì miên tại dúa mà giờ đây khmai dừa đôi chỉ nơi thomo bảy đồng và đôi chỉ nơi phun từng pi năng nợ đại nam đã hụt có trò sử mất mùi mơn cái lô mai cái là để thay vô bầy mơn chung vô bầy mơn nè à ta ơn nâng hơi đại kì mình chưa chạy từ lớp bởi mục đi vô thả bà dương để còn mình chăn tẹ to su rương phán ti rương tật đầy bọc luôn ái nè nâng cứ kì ọt chùm nục chất mong hay rương ní công kết hà tập bà tô bà chi bà rốt đại kì mình bênh chất công bà tô kê thưa mách đầy bọc kê kì xả lãnh đai tật đầy kê mà men dương thương dương trái sẽ lãnh ta ai ná khi mà bất tích kia sẽ lãnh cực nha ta và nó còn là dương đa tôi có họ kê lẹ cầm băng kê mà nói kia châu rùm hồi chặt kê đạo cốc chứ hẳn nóng ban tha mà nhóm tha thương dương to thơ ấy cả đói thử tầm đi đầm lạp hiệp và đầm lạp hiệp rùm khá nha tha dầm mạch bất tích này dương đạo tục tha chi bất tích rồi bông dương to khá nha hạ đi chân hẹo vầy để dương ban thơ bất sân dì dương thơ đôi ẩm phơ lo đôi chê tà lo đầm bây chùi bì chùi bọt dương cú tại bằng hai nhà vầy vầy tỏ năng hai bà sân bà chi chôn khám ai kì chọn đăng phụ khám chọn sạc xa xa lại chiều ní có cú tại bác chất ở thử liê bằng hai nhà phụ dương khuyên tỏ khả nì hai nhóm thai vì khám mên ca khát bóng sạc lực chân áo ấy tê bà sân bà đi ở thạc bà quạt chi dìm nà ô thạc xâm tạch hôn xa anh có thạc ô khám mê ní lò khám sạc xa xa chiều quát
bằng hàng dương nó chui tập dụ chôn chui lực thực chất đối lực thực chất lục bu sắc tu chân và lực thực chất có tờ đòn nam miền mà tây phương đan ca pi quát chọc từ phần đất phương đan ở kia nè thưa là đối kia chẳng máu và dụ chôn dương có trăm tam sáu bài chất hay vị trí chôn mai kỳ khơi bờ ló nó có cái bao nhiêu nói đây phần này dương control tờ kia dương dương tục kê nè dụ chôn xây xây những vô thập bạc bạch trắng tục cháo và nó kia mình tục chật bây giờ thả báo với chị rương tâm trời bảo kế nó như thế ta kinh chứ và hai đứa trên đây khi nhóm kinh tha rương rê thả ba khuôn anh mình chọn ngồi thạc mình chọn ngồi vị trí chuẩn tục chất của sai lừa quạt chọn ngồi vị trí chuẩn tục chất của sai lừa quạt bởi quạt chọn ngồi vị trí chuẩn tục chất bằng hai chữ xa thì nát nâng đồng lạp hiểm và đọc lên nhận đây là dây rương phương đài hơi bởi sân mà quạt chọn ngồi vị trí chuẩn bỏ sang ngồi quạt và quạt thật bằng hai giờ cam thiệp bọc quạt cứ cà phê phong đài đợi đồ đại và đầm bây giờ nó sẽ tiết chi tiền đó khẩn đi à con xin ý nghĩa từ nhật quan miền ý từ tham thế chung với những cà mưa khơi thì phía bên bọc đây này cà bạc một cô phong đài nó hay miền biển bị ấy xin đồng bờ tới hàng nhận vô bài thoải chẳng phải chúng tôi đang vẽ mình chúng tôi ấy tha ta cua ta đỏ sài được biết mấy mấy bộ luật nơi tam phong đài năng miền thiệp ngập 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 nồng rầm tham mình bật bóng đầy nhau thì mỗi xem xôm này dây vì xâm lý này bị chia bờ sân bị chia bờ có trong sân nông po ở đất tháp bị bà cam bị chia nâng cả nạp bạc trắng hay nâng ông ca sân công civil riêng phơi ca cho mỗi khnì hay riêng mao sầm ai xua bị chia bờ đất một tháng to đam bay chia ẩm na hầm nang mỗi thà cá đắt độ đầy ở viên Campuchia đang Việt Nam đang viên miền mình là phía ở mày này và viên miền mình là phía ở viên vô thì thọ ở sầm rập và tây chiết ở bây chưa bao giờ có lướt lang thiết tha bờ sân chia nét này vô bài rồi có cần nắp bạn này vô bài nà đòi thưa ca nghe sầm công chia thái khát Paul và giáo chiết khát Paul và giáo đây bây chưa bao giờ có tham mình men chia nét này vô bài gì có tháp biết tha nét nội bài thì kết âm pi Paul chậm nhanh này bị chia bớt Paul chậm nhanh này bị chia bớt luôn ban cái hai thay nét nội bài hai bớt phước nội bài đầm bay đã bắt băng prom đan bắt băng tật đây prom đan ao giờ tật đây ao giờ kê tế bớt phước nội bài đầm bay đã ở thôn thiên thọ mà chia tế bớt phước nội bài đầm bay tại ở rai bi rai li mình nhôm rai đại chẳng tế bớt phước nội bài còn tại ao giờ chia bớt chậm nặng sọc nâng bài nâng tế hay bà thưa để vô bài để còn tai mình ao miết ti sa cả sự cam bài này thế và chia bà rót còn mình ai để tua vô nét để vô bài bài này bàn thế còn tới cả nét để vô bài na pạ na đại kết âm pi Paul bây giờ chết Paul bây giờ chết Paul bây giờ nơi bị chia bà rót thì thưa để vô bài để bài chậm nhanh cái mình mét thưa để vô bài để bài khá đi chẳng không niêm không chịu bị chôn ngầm sừng nôm po từ đó đi ra thập bị bài cam bị chia sự nông po tới đó cái nạp bạc bị trắng, sự nông po tới đó ăn cá công si vớ, riêng thưa ca chỉ mồi khné hai sầm rách, rước pành hà prom đan chỉ mồi khné, rương rớt ti sa cá cám nâng thưa mấy đam bay ở bị chia bờ ruộng bàn, bờ tê muôi miên ca ri chầm rán, miên ca áp bị vót to tai bờ chia bờ ruộng nâng về miên bàn sân, hai bờ bị chia bờ ruộng nâng than đập hiệp cây cọ đôi cây răng chương bài ni thế nè, côm này dây thang áp bị vót, côm này dây thang áp bị vót thì sao? Mình cả áp vật đi chậm đàn thêm một cái bị phụ. Phụ đại sao ta bị chưa bảo rõ anh mình cả chỗ rùm. Ở quạt chỗ rùm được mạch. Bởi quạt cỏ bạp năng của chụp bẹo lôi kê bạp năng. Quạt mình ta chậm nạ sốc. Thế thôi cả nơi bà tê kê. Làm xe gạch kê bầm ráo bà tê kê. Cầm lăng liêng đại miên cầm lăng miên ấy. Mà đây bênh lên xe bạp thư càng nghe. Bây giờ phó phải giáo chiến nha. Cứ rốt bị sai thằng ạ. Chỉ kết âm bí phó chậm nánh kê mẹn áo bị chưa bảo rõ ai ta khá chẳng thế. Chắc không nghiêm nhóm chí dụ bình chôn nhóm chọn ai đi đã thập bị ba ca phía ở Campuchia dưới nâng cực kích vì chả nà bàn cho bạc loa lẹ băng anh đi dùng chào tới bạc bộ đi dùng chào tới đàm bay rụp rụm xa xa chết cái nìa cả nạ bạc trang cái đấy cả nạ bạc chia chôn cái đấy ông ca công dì vật cái đấy nâng bật chia bà rọt cái đấy riêng phơi ca chung cái nìa đàm bay miếng bình lạp hiếp đàm bay miếng bình lạp hiếp vì bó phó bà giáo nâng tới đó bà rọt vì bán phó bà giáo nâng tới chết nâng bù บ่สมอกุลอกุลเนี่ยปอนสาการเลือกឡើងปีการเมื่อคืนผิดมันปรากฏได้ในการบ่มกู้พรมแดนนี้คือวิจารณ์ให้บรรดาอย่างเงี้ยมาเมริกนอม
ហើយយួនដែលគាត់មកទស្សនកិច្ចនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាម្ដងម្ដងតែងតែជំរុញឲ្យមានដំណំខ្មែរនឹងពលឿនការរបស់មង្គលព្រំដែននៅបានឆាប់ចង់សួរសុនីថាហេតុអីបានជាប្រគល់ព្រំដែនបានយល់ព្រមព្រៀងគ្នាហើយរបស់មង្គលហើយប៉ុន្តែនៅពេលដែលមកទស្សនកិច្ចម្ដងម្ដងពលឿនឲ្យចានឆាប់មកពីពលឿននៃឆាប់នោះគាត់មិនទុកចិត្តមានដំណំខ្មែរខ្លាចមានការប្រែប្រួលយ៉ាងម៉េចបើតាមសុនីសុខាភិភាកមើល បាទសូមអរគុណអរលោកពូតាមពិតចំណុចនេះខ្ញុំក៏តាមដានដែរត្រឹមត្រូវខ្ញុំគិតថាមេរដ្ឋនគរខ្មែរយើងក៏ដឹងច្បាស់ថាការរបស់បង្គោលព្រំដែនបច្ចុប្បន្ននេះគឺនាំមានការបាត់បង់ដីច្រើនខ្ញុំជឿជាក់ថាអញ្ចឹងពីព្រោះហេតុអីពីព្រោះថាយើងឃើញសកម្មភាពថ្មីថ្មីនេះគឺរាជរដ្ឋាភិបាលយើងក៏គាត់ប្រឹងប្រែងដែរក្នុងការធ្វើផ្លូវក្បាត់ព្រំដែនបាទដែលបានរបស់បង្គោលរួច គឺដើម្បីអីគឺការពារមិនអោយការរួលមកមុខរបស់ប្រទេសវៀតណាមតទៅទៀតហើយតំបន់ដែលមិនទាន់បានបោះរួចគឺជាតំបន់មួយដែលកំពុងចរចាគឺចរចាថាយ៉ាងម៉េចចរចាដីពីមុនដែលជាដីខ្មែរហ្នឹងវៀតណាមក៏ទាមទារហ្នឹងគឺចរចាឲ្យគេយកប៉ុន្តែខ្មែរយើងគឺគាត់មិនទាន់ឯកភាពទាំងដល់ទេខ្ញុំឧទាហរណ៍ដូចជានៅតំបន់ដាក់ដាំដហូតដែលកំពុងតែធ្វើការចរចាគ្នាអញ្ចឹងរឿងនេះគឺវៀតណាមគេចំណេញ ឧទាហរណ៍ដូចជារឿងអាចតទៅនឹងជារឿងជំរុញនៃរដ្ឋាភិបាលខ្មែរយើងនឹងគឺថាធ្វើការដោះស្រាយជំនាញភាពស្របច្បាប់របស់ជនអន្តោប្រវេសន៍វៀតណាមនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងបាទអញ្ចឹងអានេះក៏វាដូចគ្នាដែរដោយសារឬអន្តោប្រវេសន៍នៅវៀតណាមកម្ពុជាយើងនឹងគឺថាអាជ្ញាធរខ្មែរយើងគឺគាត់បានដកហូតនៅអត្តសញ្ញាណប័ណ្ណដែលគាត់មានពីមុនដែលធ្វើដោយខុសច្បាប់ធ្វើដោយមិនត្រូវច្បាប់ចូលសញ្ជាតិរបស់ខ្មែរ
ហើយយើងត្រូវមានលក្ខខណ្ឌច្រើនអញ្ចឹងគេដកហូតអញ្ចឹងចាំបានថាអាជ្ញាធរវៀតណាមគេដឹងចាំបានគេមកជំរុញហើយជំរុញទៀតគឺថាធ្វើយ៉ាងណាឲ្យប្រជាជនគេមានភាពស្របច្បាប់ហើយកាលណាមានភាពស្របច្បាប់គឺប្រទេសខ្មែរយើងជួបហានិភ័យធំណាស់ដូចថ្ងៃអនាគតហើយខ្ញុំគិតថាជនជាតិវៀតណាមដែលមកនៅនេះគឺគេមិនមែននៅដោយធម្មតាទេថ្ងៃអនាគតគឺគេនឹងប្រជុំជនជាតិគេដែលកាន់កាប់ដែលចូលមកហ្នឹងគឺឲ្យទៅ ធ្វើការងារនយោបាយដូចជាខ្មែរយើងប្លំជាខ្មែរយើងធ្វើជានយោបាយខ្ញុំឧទាហរណ៍ដូចឆ្នាំមកពាន់មួយសាមសិបប្រាំបួនដែរហូជីមីញបានបង្កើតគណៈបកមួយឬក៏បង្កើតខ្មែរត្បូងបង្កើតខ្មែរវៀតមីញបាទយួនវៀតមីញខ្មែរវៀតមីញដែលមានសឹងអុកថាញ់គឺជាប្រមុខបាទដើម្បីប្រឆាំងបារាំងហើយយើងថាខ្មែរវៀតមីញហ្នឹងគឺថាគាត់ហ្នឹងគឺខ្មែរយើង កូនកាត់ខ្មែរខ្មែរវៀតណាមនៅដូចកម្មជាក្រោមបាទអញ្ចឹងរូបភាពហ្នឹងហើយយើងឃើញមានរូបភាពច្រើនផ្សេងទៀតណាដូចជាចិញ្ចឹមលោកតាប៉ែនសវណ្ណអីហ្នឹងគឺសត្វតាជាការចាប់បញ្ជូនក្មេងទៅដើម្បីចិញ្ចឹមហើយយកមកវាយផ្ដួលរំលំរបបខ្មែរក្រហមគឺគេមានផែនការគេមួយឆ្នាំទល់មកសំទោសគឺថាគូមួយវគ្គទៅមួយវគ្គហើយខ្ញុំថារឿងបច្ចុប្បន្ននេះវៀតណាមគេគិតមក 20 ឆ្នាំមុនឥឡូវនេះគេកំពុងតែគិតមក 20 ឆ្ន
hai mũi tiết chuẩn lấy mũi tiết cứ ca cướp cướp này xem chuẩn làm này dây mà đo tiết cứ tha bọn cướp cướp được mai dương cứ cắt đọc ở linh thà hai cha đã cam kia nơi bên bờ tây thà hai cái đăng thà dương thứ ấy hay cái miên và bọn cái đầm bấy và cướp cướp mai dương chuẩn này mà anh ấy cứ chưa được cụ thân nát sẽ mẹ chuyện dương hay để lái dương cứ dương ở miền phải này ca đầm bấy tụt tôi đưa tỏ năng tế chứng phải chịu bọt dương này con trai dương chuẩn nói cái này đại tha cái màu nó cứ và bạn này nó đòi bọc cọp đòi son tập hiệp mua hết đây cứ cái nào có cá máu khơi như chỉ tôi tập hiệp bay chập bon phải chỉ chun như chậm nã sốc rob liền nè tất cả vật tệ lụm bạc mình tiền vẫn đã hết đấy ban chỉ riêng thà ba con tới thà cá chậm nã sốc lo từ quên sản phẩm phải chỉ chun ở lấy bò thà lo từ mẹ chỉ chun dương bao cái sản phẩm mùi nơi vật tệ thay su polaco mai dương từ mơ ta ta con vô thà cá chậm nã sốc bọc cọp nó lo được ọt bà nick nhóm son là than đã bay tập hiệp rồi Khmer là nãy cái trang chậm nã tóc chân bị bật tay khmai thế, tới cái đấy có đôi khnhiệt à, bà Khmer thế, dương này dưới bật pracha tất chất bật chi chun, rồi dương luôn phải là bật chi chun của pung tài làm bạ dương bị này dưới ở con rất tài làm bạ thải, anh ấy cứ chỉ cầm hoa chun, thưa anh ấy nick kia này dấu bay, mũi mình bé chỉ rưỡi trái đón lại cao như không bật tay thế, bà nâng cứ dương được cướp bị cha nà tỏ khnhiệt, thôi mũi chết sao? Rừng phụng đài này thì sao cứ thà có chỉ rưu mua đại kế bản thì chóng tăng phí chân năm mà bọn bộ mùa rồi chất tập bộ mà lại
ແຜນການນີ້ຄືຢືດຈອມຕັ້ງປີປີນັ້ນຮື້ຢືງມາຕົກຕໍຢືງຢືງບັດສະຫມົດຮື້ໃນນີ້ຄືສັດຕາຢືງຄືຮຽບຈອມຕະບົງລອຍຄືໄວປະເທດຄ້າຍຍືງໂດຍມີການຄວບຄຸມປີສະຫວຽດຄືດໍາໃບດອກກັບຍໍປະເທດຄ້າຍຕະມູນຫມອງឲ្យໂດຍປະເທດລາວບາຄືເຖີຈັ່ງກໍປະໄຕວີອັດຈົກໃຈດາສາອັນຕະຣາຊີດີຮຽງປະນັ້ນຄືບານອີ່ເຕຖາມລະຍະຕະຕິສັນຍາຊ្នាំ ការពារទឹកដីប្រមាណទឹកប្រមាណគោករបស់ប្រជាប្រដ្ឋដីមួយដុំប៉ុណ្ណេះដែរមានចំណាយវិជាប្រដ្ឋទូទាំងប្រទេសចុះហើយរបស់បានអ្នកនយោបាយធ្វើអ្វីដែលលាក់បាំងជាមួយនឹងប្រជាប្រដ្ឋនឹងយុវជនហើយរបស់បានត្រូវបាំងត្រូវលាក់បាំងយុវជនមិនឲ្យយុវជនទៅសិក្សាស្រាវជ្រាវអំពីបញ្ហាព្រំដែនបាទប្រទេសថៃគេឲ្យថ្ងៃអាទិត្យឡើងគេឲ្យនិស្សិតគេចុះមកមើលបញ្ហាព្រំដែនបណ្ដោយព្រំដែនទាំងអស់ណារត់គេចេញនឹងលុ
ແລະអ្នកនយោបាយណាມັນគិតអំពីប្រជាប្រដ្ឋគឺជាឪពុកម្ដាយរបស់ខ្លួនទេគេមិនហៅថាអ្នកនយោបាយពីព្រោះគាត់គិតតាមពីផលចំណេញកប៉ាល់ក្រុមគ្រួសារខ្លួនឯងបពពួកខ្លួនឯងសមាគមខ្លួនឯងມັນគិតអំពីផលប្រយោជន៍ជាតិនេះជារឿងគ្រោះថ្នាក់នៅប្រទេសភូមាគេផ្ដាច់ការក៏តែគេផ្ដាច់ការជាមួយនឹងពលរដ្ឋគេព្រៃឈើគេនៅរ៉ែគេនៅធនធានធម្មជាតិគេនៅទាំងអស់ តែបើរវាងប្រទេសកម្ពុជាវិញភាពអយុត្តិធម៌នៅក្នុងសង្គមច្រើនហើយរ៉ែក៏វាអស់ទៀតព្រៃឈើក៏វាបាត់បង់បែរជាធ្ងន់បំផុតហ្នឹងគឺអន្តរប្រវេសន៍នៅកម្ពុជាច្រើនជាងគេផ្ដល់សិទ្ធិឲ្យវាជាគេផ្ដល់សិទ្ធិឲ្យអន្តរប្រវេសន៍ហ្នឹងវាខ្លាំងជាងយើងទៀតគាត់តែមានចំនួនមិនទីទួចជាមួយខ្មែរគេលើកឡើងទាំងតបមកវាយខ្មែរចុះខ្មែរមានស្អីជាម្ចាស់ទឹកដីបែរជាអត់មានសិទ្ធិសេរីភាពក្នុងការតតាំងទៅលើផ្លូវ
ពីជារដ្ឋខ្មែរសនំពរអរិយរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាគូតែងាកមើលមកវិជាបរដ្ឋវិញពីព្រោះរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាវិជាបរដ្ឋជាអ្នកបោះឆ្នោតឲ្យហើយបើមិនដូច្នោះទេគឺវិជាបរដ្ឋគេអត់ត្រូវការអ្នកណាដែលបំផ្លាញបរដ្ឋខ្លួនឯងទេគេត្រូវការអ្នកណាដែលគិតអំពីបរដ្ឋខ្លួនឯងបាទគេបោះឆ្នោតជូនបាទសូមអរគុណបាទអរគុណនិពន្ធអរគុណសនីដែលបានលើកឡើងអំពីភាពមិនប្រក្រតីនៃការបោះបង្គោលព្រំដែនហើយការដោះដូរភូមិខ្ម
ដែលបានកាឈឺចាប់ដោយសារតែបាត់បង់ដីស្រែចម្ការជាច្រើនហិកតានេះវាតាមការលើកឡើងរបស់យុវជនម្មាញ់មិញនេះដូច្នេះដោយសារពេលវេលាយើងអស់ម៉ោងហើយសូមបញ្ចប់ត្រឹមប៉ុណ្ណេះតែប៉ុន្តែមុននឹងបញ្ចប់សូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះលោកអ្នកស្ដាប់ដែលបានតាមដានស្ដាប់តាំងពីដើមទីរហូតដល់ទីបញ្ចប់សូមអរគុណចំពោះលោកអ្នកដែលបានទស្សនាតាមកញ្ចក់ទូរស័ព្ទ ជានិរន្តរ៍នេះដើម្បីគ្រប់គ្រងនៅកម្មវិធីនេះខ្ញុំសូមប្រកាសលោកដីឡូមកកន្លែងសិនគឺដើម្បីគ្រប់គ្រងនៅក្នុងកម្មវិធីនេះមិនបាច់ផ្ដល់ជាថវិកាជូនដល់ក្រុមយុវជនធ្វើការងារសង្គមទេគឺថាគាត់នៅទិញដីឡូសម្រាប់ទ្រព្យរបស់បងប្អូនទៅដូចជាការជួយកិច្ចការងារសង្គមយ៉ាងដែរគឺដីឡូនោះគឺស្ថិតនៅក្នុងតំបន់រោងចក្រហើយនឹងឃ្លាំងនៅក្នុងឃុំទួលព្រិចស្រុកអង្គស្នួលខេត្តកណ្ដាលគឺថាគិត ឡាក្រុងភ្នំពេញនឹងកាត់ចូលក្រុងភ្នំពេញនៅពេលឆាប់ចាប់ខាងមុខនេះហើយព្រោះគេយកផ្លូវហាមួយជាក្បាត់ក្រុងដូច្នេះបើសិនបើលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍ដីឡូទំហំទៅទឹង 5,000 គុណបណ្ដោយ 20 ម៉ែត្រតម្លៃសរុបទាំងអស់ហ្នឹង 5,000 ដុល្លារពោះតំបន់ជាតំបន់អភិវឌ្ឍទុកតែបន្តិចទៀតដីនៅតំបន់អភិវឌ្ឍហ្នឹងទុកតែបន្តិចទៀតដីនៅតំបន់អភិវឌ្ឍហ្នឹងវាអស់អញ្ចឹងវាចេះតែកាន់តែឆ្ងាយទៅឆ្ងាយទៅដូច្នេះបើសិនជាលោកអ្នកចាប់អារម្មណ៍សូមទូរស័ព្ទមកកាន់លេខ 02-5-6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 -
Thank you.
bắt hàng cả có bóng con ta linh lùng sơ lùa pro lâm con ông lớn xong kìm chào sạch dọc sáng ខ្ញុំសូមអរព្រះគុណនិងអរគុណចំពោះអស់លោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាដែលមានភក្តីភាពតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីនេះតាំងពីដើមរហូតមកដល់ទីបញ្ចប់កម្មវិធីក្តីសង្ឃឹមនឹងវិលមកជួបលោកអ្នកនាងសាជាថ្មីតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលនៅលើក្រោយទៀត